Ajo naa sinanu naa airoroki ake olosho osotu enkai epapa oyieyio naa enangole ake boo nkarn toi amu atejo ore ele osho pooki le kenya naa olalane eyieu nikishukokino aibung enkop atumoki. Iyiolo enkarna naji muranga ajo enormaasae miyiolo naa kaaliki tenakata. Angas aiterunyie oloonongot ele ena oitoi idung agiroo meimai alo alo enkare narok nintoosh kedianye oldoinyio otii ine toi apa oota enkapuni amu etii enkapuni aa tukul ninosie apake olosho ntalengo, inosieki apake ntalengo olosho neji oloonongot. Ai etii sininye ajo naa sinanu tenaang enairobi taake tene etii town naji elangata amu mayiolo tenaa iyiolo etii apa orkeju tene elangata natii ine naa ninye apa etumore irmuran ilangat tondamai etiiki nchoki amu meetae apa kuna simui naoshokinoi peetumoi. Ajo naa sinanu naa ai ore piilo aaku muranga edung apake olosho ele linyi adung apake nkwapi kuna pooki ninepu apa olorere otii inakop laa imulanga ngurai ore taata teningor inkomomi enoshi naji sura ngumu angalia ee kamulanga ele orere mulangae ninye taata ena natukuroki neji muranga. Aitoki aliki kulie ake kumok teltipilito olotu najo iyata emasai enikiliki niyiolo enkang inkarn ormaasae tolikioki naa tina studio tine ninotie tempikito latiakara amu keji taake pooki pepesibu ajo naa sinanu nejo Enkai hidim ee etii sininye enaji hidim ingoru pooki alaimehi ningoru Teto ole Tutuma amu eton ake ninye aaninye ibungita embitish nkiyiaa.